Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici danas proslavljaju praznik sabora Arhangela Gavrila. Praznik sabora Svetog Arhangela Gavrila nije obeležen crvenim slovom u kalendaru Srpske pravoslavne crkve, kojemu ipak daje veliki značaj i slavi ga kao blagosloveni blagovesnika koji je učestvovao i najavljivao sve značajne događaje vezane za nastajanje hrišćanstva. Arhangel Gavrilo je živa sila bestelesna, jedan od sedmorice serafimom najbližih Božjem prestolu. Učestvovao je u Božjem stvaranju sveta i u borbi protiv palih anđela, predvođenih samim zlom Satanom. Arhangel Gavrilo je preneo poruku Mojsiju, javivši mu se u pustinji i poučivši ga kako da napiše knjigu Postanja. Slavi se kao anđeo blagovesnik zadužen za radosne ili blage vesti i onaj koji je najavio Zahariji rođenje Jovana, preteče Hristovog, svetog Jovana Krstitelja. Za ovog sveca su vezani mnogobrojni običaji. Devojke ne valja da uzimaju ručne radove u ruke, da šiju i pletu, ali je u narodu ostalo ustaljeno verovanje da je ovo najbolji dan za novi početak. Svetom Arhangelu Gavrilu je dobro da se mole nerotkinje, jer se veruje da on donosi blage i lepe vesti. U narodu je današnji praznik poznat kao letnji Aranđelovdan, za koji se vezuju mnogobrojni običaji, prema kojima se vernicima tog dana zabranjuje skoro svaki rad.